Qeda tu tayê kî mi pak ke. Ya bota şo ya. Çira? Ma se bîyo? Ya bota şo. Wişira to dest der, wişira to dest der. Ez ona nêşkîn ê xo pak kerî. Mendo ê to. Bername ya ke bername. Ya Çîdem, ez to ra çî pers ken. Pers ke. Nika ma ame mi kewt mi wertê hêgayê merka şarî, nika ey ke bivînê, dewijî bivînê, eceb ma ra se vanê? Çîyê nêvanê. Vanê, vanê ya ma. Qey çîyê nêvanê? Ya no çîyê. Soner, hadi bername ya ke ha. Ya vindir. Ya qedayê to. Qedayê to. Ya bername ya ke ora dima se kena bika. Ya da xo delal. Şima vînenê halê min û Çîdemî. Tim û tim îndî wisar o welat de ma vajîme. Her ca linca, çamur a, ma kî ebe na qeyde oncîya programê xo berdewam keme seba şima rê. Ma sewa sima rê ewro onca fetilahîs derîme, meymanîye derîme. Ewro onca ma suka Bîngöl derîme, hetê Genç derîme, dewunê Genç derîme. Roza sima xêr bo sima rê. Se bikerîme? Şêrîme, lingerew şêrîme, lingerew. Ti kam a hen weş weş qesey kena? Kam a? Ez kum a, gurcî ya. Weş o nîyo, şikir mi. Nîyo. Îndî vaje qeyde degîş bîyo, devran degîş bîyo. Îndî camêrdî, lajekî kî îndî tac takmışî porê xo kenê. Nîyo. Eceb ez senî qeyde vejîn? Hala vinde. Hadi, ya. Allah, ez nêvînenî ya. To nêvînena, nîyadox to vînenê, ro ke. Dayê, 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 bêkesa bêwayê, felek xemîs bîyo. Ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê Lêlê çavşinim vay vay. Keyne rindek, sima nîya kincê rengin kerdê pay. Ez şaw wertê sima de. No çi qeyde o yaw? Ti zî baş a. Ez jî baş o. Ti baş a, ti zaf baş a. Sima zaf başî yê, sima zaf rindekî yê. Allahî mirado xêr sima do, amro xêr sima do, weşîye bido rê sima. Ti kam a bêveng vineta nîya? Ti kam a? Sümeyra. Sümeyra. Sümeyra, tayê xo ser o qesey bike, ti kam a? Wanena, keye der a? Azeb a, zewejîyayî ya? Azeb a. Azeb a. Vaze ke Çiğdem abla, ez hona zaf qiskek o. Ti çira mi ra vana ke ti zewejîyayî ya? Ê. Ya? Sermok a? Sümeyra şermok a. Ti kam a? E, Gurbet a. Gurbet. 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 Çima ser, sarî ser. Gurbete kam a? Ez ko kîyê do, ez azeb a. Kîyê ma mekteb nîwen. Çira nêwen Gurbet? Maddi durum yok, hani yatılı, hani okul ma nişke, ma hîna ome kîye. İlkokul ma wen, orta ra pê ma ca verda. Sima yatılı bî, nêwaste. Maddi îmkan, maddi durum dest nêda. Hên vajîme. Ti kam a? Aysel. Aysel, ti jî xêr ama. Xêr mende, ti zî xêr ameya. Xêr mendîme, Allah razî bo. Ti jî tayê xo ser o qesey bike. Ez o kî do, azeb o. Ma mekteb nîwen. Mekteb nîwen. He. Keye der ê, se kenê sima? Rojê sima çitur derbaz beno? Ma kîye, ma gure xo kên. Ma nişên ro, hel hel ma arkadaşçî yên pîyê ma gêrên. Ma hîna yên kîne. Îş gêrên. Mîyanê xo de çi qesey kenê sima? Jêde çinay ser o qesey kenê, dizî ser o qesey kenê, el îşî ser o qesey kenê, an jî çi vajî yanî, makyaj ser o qesey kenê, çinay ser o qesey kenê, kincî ser o qesey kenê. Kincî ser, hani dizi, ondan sonra parça. Ondan sonra hani özel hayat, yine haberdim. Ez ka açık öğretim wanena. Maşallah. Ders. He. Maşallah. Ders bazen. Otur. Aynı. Sümeyra, ti se kena keynam? Ez kî nişen ro, el îşî ken, televîzyon sey ken. Oy, qurbanê to vîne ez. Ez qurbanê to vîne. De haydi, ez sima ra êndî xatir wazen. Vatena sima esta, keş rê selam vanê. Sümeyra, kam rê selam rusnena, Sümeyra? Almanya, avê xo rê selam yollamış. Bura abîyê xo rê selam rusnena, Almanya rê ti? E pîyerê Çolîg nêsilomîş. Kumek ma selam rusna. Ez Bursa dayılarım, abilerime selam söylüyorum. Xalê xo rê, birayê xo rê. Uza ra jî selamê ma şî. Destê ma bimanê weşîye de, ez şima ra xatir wazen. Xatir sima. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay. Li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay. Pay Merge de dewam keno. Ma verê yew keyî de roniştîme. Hama qeydê ma weş o, şima ra aseno. Ma vajime nê sandalyê turbînî dewijan uca ra herhalde sokmuş kerde, ardê tiya taxte ser nê ro. Ebe no qeyde ma kî sera niştîme ro, ma waşt ke şima nê qeydê bivînê. Nika lê ma de dewijî estê, ma înan de qal bikerime. Şima xêr ame ma vajime. Xêr mi, sifte. Xêr mi, Allah razî. Xêr mîyan de me. Sifte to ra ma başlî bikerime. Xo bide naskerdene, kam a? Mi Abdullah. Keko Abdullah. E. Çand serrî ya? Ez 58 serrî yo. 58 serrî yo. Peki, keko Abdullah, dewa xo de 58 serr derbas kerdê. Vajî, hînî yo? Dew ra ta vejîya şîya tever? Nê, nîşo. Qey nêşîya? He, qata şî nîşo. Peki, zaman se derbas bî, ma rê tay vajî. Zaman ma hol o şin, îna pê vaj ma hê dowit, ma îş dora uğraşmış bin, ma duvar ma kên weye, ma arazî hê rumên. Ondan sonra ma, yanî o tür îş ra ma hê uğraşmış. Domanî ardî, qeçî ardî. Yanî çand tenî qeçî tu de estê? Qij mi, no hay qij min ê. New, new hebî. No hebî, hot hay kêne min ê. O daha laj min ê. Allah to rê verdo, keder ci medero. Heyat nîya derbaz bî şî vana, hînî yo? Peki, nafa derbaz bî no het bîme. Mîkrofon dergî to bikerîme. Ha, ti mîkrofon bijî, ti nas bikerîme. Ti kam a? Namê mi Nazir, ez kî muxtar na dewa. Nazir, muxtarê na dewa. Çi rind, tamam. To de ma derheqê dew de qal bikerîme. Wazen bizanî dew çand nufus o, çand keyê, haneyê ma vajîme? Dewê ma 23 keyê. 23 keyê. O ma pêrî tanıdık. Nasê jumînî, mordemê jumînî, akrabê jumînî. Yanî ti vaj hotay heştay serre ma pêrî na dew de ronişte. Maşallah, maşallah. Yanî zafî pêr şî tever. Yanî her kî ra yo ten o dewid. Tever zaf estê yanî dewijî. Zaf şî tever. Zafêr ma vajîme zêde kot derê, kamcî welat derê? Zaf genelde Çolîg est, Mêrsîn, Adana, Bursa, yanî Kayserî de her ca de est. Maşallah, her ca de estê. Peki, cîranê dewê ma vajîme to ra razî yê, to ra memnun ê? Yanî ti muxtar a, nîyo? Derd sıkıntıyê dewî gereke muxtar hal bikero. Doğru. He. Sıkıntı en dew ma, ma pêr en çevre dew, Gazrek esta, Kirro, ma pêrî yo bîno sanasnen rona, sıkıntı arê ma çinî. Çin o. Şikir ki çin o. Ma pêr se yo toplum ê, ma timê yo bîno vînên, yanî sıkıntı ma çinî. Şikir ki çin o. Peki ma vajîme yanî tengasî bo, yanî raya, durumê rayan ser, ma vajîme elektrik, ceryan, telefon, çimî henîn ta esto yanî? Cêro est, telefon iz est, genelde ki pîyerin cep telefonî. Nika îndî her kes de cep telefon. Ev telefonî kullanmış nîken. İhtiyacı ev telefonî çin o. Vergî ziyade çok kullanmış nîken. Peki ti çand serr o muxtar a dew de? Ez imser di serr o newe. Di serr, ha, newe. He, Allah xeyr kero ma vajîme. Eyvallah, Allah razî. Ê dezay nas bikerîme. Musade dana, mîkrofon bide ey, o qal bikero. Vengê mi êno to, îno? Kamera ke ez vajî vengê. Şima xêr mi? Xêr mîyan de be. Allah razî. Durum şima senîn? Nime mi Eşref. Keko Eşref, no keyê kam yo? En keyê min o. No keyê tu yo, peki ne sandalî keyê, o zaman ma vajîme ê tîyê. E. Henî yo, no, ne sandalî ti kot ra ardî nîya nê ro tîya? Emser 4-5 ser ma ardî ke nê ro. 4-5 ser. E. Kot ra ardî? Kamca ra ardî yanî? Mi Çolîg ra ard. Çolîg ra ard. E, mi Çolîg ra ard, semir. Nê tirtî? Ene min ê. Ebi dizdên ardî? Nê. Herînay? Mi xo rê herinê, pere de herinê. Ha, pere de herinay. E. Kom ra herinay? Çolîg iz mi herinê. Pê peron xo mi gurêt, mi ardê ke semê rahatê xo, semê rahatê miletan. Ti zaf ma vajîme çîyo de weş viraşto yanî. Semedê, qatî vake semedê dewe, semedê ciran, semedê memnun. Tabî, tabî, yo cirî. Yanî amnan, wisar, payîz, nîya verva keyî de. Aynı oturum. Mesela yo arkadaş sit bîya nişen ro, yo cirû ya nişen ro. Ma nişen ro sohbet kên, ma nişen ro xeber dûn. Çi rind. Allah şima de bo ma vajîme. Amîn. Nika se bikerîme? Rawurzîme. Nîyo. Rawurzîme pa ser. Hanî no het ser bêrîme. Bê, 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 bê lê mi, bê, bê lê mi. Bê kişta mi, bê kişta mi. Mîkrofonê mi bide mi. Ha, mi dat bi. Kamera rind boncê no qeyde, baso no qeyde Zazayan o. Zazayanê Çolîg o. Nera, nera bimusê, no îcado teze o, înî yo? Ez îk zaf zaf teşekkür şima ken. Weş û war benê. Allah tim û tim şima de bo. Bimanê weşîye de. Mi ra çî wazenê? Çî vanê mi ra? Allah razı olsun. Peki. Bimanê weşîye de. Allah şima de bo. Nika însan ke, merdem ke juvîn dî, sifte selamê Allay dano juvînî. Ma ve xêr, roza sima xêr kerî sima rê. Xêr mendîme. Ma ve xêr dî waye. Keyna delal, ma ve xêr dî to rê. Ti jî destê xo bide mi. Nas bikerî sima. Ma hol, şima se kên? Sifte to, ora dima aye, ora dima aye, nîya têdim têdima nas bikerî. Namê xo vaze. Namê mi Muazzez a. Muazzez. He, Muazzez Ersoy sinasnena? Muazzez oğuldur ismi. Muazzez Abacı sinasnena? E. Kilam dêre de weş kena. Vengê ci weş a. E, dêrûm weş o vana ya. Ci ra hes kena? E, ya, ci ra hes ken. Êrin. Dewij ma ra çi wazenê? Dewij ma ra se vanê? Dewij şima ra memnun ya. Îyî kî na şima ûmê etîya, şima ma girot kamera çi, yanî her çi, her çevre ma vîn. Îşte ma, wa ma ez tanımışık, ma zî est. Ma zî est, yanî ma zî, ma zî tabî. Ma îşte ma eskiden yanî ez eskiden bazı ke yaşamış bîn. Ana keye de ti niştêne? He, ez anî en keye niştêne re. E, keye mi bi. Nika ti keye xo virna, uza rijîyo. Îşte deprem bî, rijîyo. Ha, eke za düşünmüş ben, ez yo bun temiz viraz, eke yo park viraz. O îna yanî güzel yo yaşam bî. Park jî virazena. Tabii. Aynen o kadar. Parkê Lorîku. He, he, Lorîku. Sima jî dest danê ci? E, ma ez destek bin ci. Wa destek bi mi ku mi ya, çikî wa destek bi ez o kadar ken. Înşallah, înşallah. Allah vengê to pêşîyo. Waştena to înşallah yena hurêndî. Ti jî tayê xo ser qesey bike. Ma yê dowe, ma qij mi est, çar heb qij, ponc heb qij min ê. Allah to rê verdo, Allah ci rê sitar bo. Amîn. O, ma îş mîş kên, duwer ma est, ma no pocên. Oo, tendir de pozena an jî, ma tendir de pocên, ma sac de pocên. Sac de nanê tîre pozena. Ma non tîr pocên, ma non bîn pocên, non tenir o. Ma şîn, omnon şîn kêber, şîn xeli. Amnan ke ame kar nêqedîno ya. E, omnon, Allah qewete bidero sima. Omnon kar zaf o, nêqedîyen. Nê, nêqedîno, nêqedîno. Allah qewete bidero sima. Amîn. Ez sima ra xatirê xo wazen, wextê xo da ma, Allah razî bo. Şima xêr ûmê, sarê çimî ser. Çimê sima wes bo, Allah razî bo, wa amina delalî. Xatirê to berî van. Xatirê to waye. Xatirê nîyadêrê sima. Anîya lew. To ra nî. Yê to jî bi destê to, aha. Lew to ra nî. Ti jî rind qayîtê xo ke berî van. Ti jî bê nahet. Keyna delal xatirê to. Xatirê sima, bimanê weşîye de. Apo delal. Ne de baş. Xêr ama. Ti xêr ûme, xêr mîyon de. Xêr mîyan de be. Ma ewro meymanê tu yîme. Hînî yo? Ey. Allah şerefê to var kero. Ma çayê xo şimit. Allah pêra razî. Ma çayê xo şimit, nika kî dem wext qesê, wextê qesî yo. Hînî yo? Evet. Nika aynı oturan. Siftê ma vajîme xo bidê naskerdene, nîyadoxê ma to nas bikerî. Evet. Şima xêr ûmê, çimûn ser, şima ûmê çayê xo werda, Allah şima ra razî bo. Allah to ra zî razî bo. Namê to ve xêr? Numê mi Faîq. Apo Faîq. E. Apo Faîq se keno? Çi kar de gureno? Dew de maneno? Başka ca de vindeno, êno tîya şono? Se keno? Ma ê dew de ma ê vinertê. He. Ma çê nîşîn. Îna ma ê xo, yaşamê xo ma, yaşamê xo ma ê dew de vîyarnên, dewê xo de vîyarnên. Û înşallah durum iz îna hol ma hê vîyarnên iz ko de heta ça ma hên rasna. Ma hîn şima çi qeyde gumê, çi qey şî, şima her ca hê gêrenî, şima dahana zonî zî. Peki ma her ca ra nîya gêreme, cêreme, şima zî vînenê. Evet. Weşî şima şono? Çok şükür, weş ma şin. Begem kenî? He, ma begem kenî. Peki Ap Faîq ma vajime çand serrî yo? Domanê xo, qeçê xo estê, çin ê? 6 serr o. 6 serr o. Maşallah. Allah emro xêr, emro derg bido. Emro weş bido. Heta na dem ma vajime heyatê xo ra memnun bîya. Çok şükür ma memnun heyat xo ra heta êrî zî. Na ra tepîya êrî ra pê zî înşallah bena hol. Înşallah bena hol zî. Dahîna bena hol. Dahîna bena hol înşallah. Ap Faîq doman estê? Qeçî estê? Ê, est. Çand tene est? Di hebî yê. Di hebî. Ê. Allah to rê verdo. Allah to rê verdo. Di heb laj, yo ho Çolîg id. He. Yo zî Almanya d. Almanya de? Ey. Çi çax şî Almanya? E, ama êr ho taştêkêk şîyo. Rona şîyo, omo hîne şîyo. Ey. Ha. Ame îzne, îzne omo şîyo. Peki, faydê xo şima rê esto? Est, est, est. Ey, est. Perê bol ruşneno? Ey, est, est, he. Yardimê şima keno, înî yo? Ey, yardim ken. Allah şerefê ey var kero ma vajîme. Allah tu ma ra razî bo. Peki, ta şima berde Almanya? Ha. Nêşîya? Hama nêşken ma berde. Qey? Hele hama nêşken, hama Ermenî yê dinyê yo, kuntunuz yê dinyê. Peki uca wayîrê kar nîyo, ma vajîme? Xebatkar nîyo uca de? Hama ho menne. He, newe şîyo yanî. E, newe şîyo. Înşallah şima beno. Qayîla, qayîla wazena şorî. Ma nîşkên şi. Ma nîşî. Ma nîşî. Nêwazena? Ya, nîwazena. Wext mi ra ên Almanya nîyo ha. Vana na ra tepîya îndî se bikerî, Almanya se bikerî. Ê. Ama genç takımı ancak şwe, yoksa ma nîşken şwe ra. Înî ma nîşî. Ap Faîq, esas wextê xo teze newe yo. Nika ti ma vajîme, karê xo kerd. Înî yo, lajê xo, domanê xo, qeçê xo kerd pîl, kerd weyî, kerd wayîrê karî. Nika kî ez guman ken ke nika xo rê bigêrî. Bifetelîyê welat ser. Înî yo? Înî. Înî ama ma nîşkên şehî. Allah şima, Allah şima bido bo ma vajîme. Allah şima ra. Tîya ra mesajê to nîyadoxanê ma rê, sêrkerdoxê ma rê esto? Se vana? Est. E vajî. Mesajê xo vajî. A kamera dinya de vajî. Ama se de. Lajê xo rê selam vajî. Ma laj xo qismê ma Allah kê pîl, ma kê pîl zîk. Allah tira razî bi. Heta êrî zîk ma tira memnun. Çima ser. O da ê repê zîk Allah pîla. Înşallah hol. Genç takımımız genellikle hol. Hol. Genç takımımız genellikle hol zîk. Gittikçe îna ho hole ser şin. Xirabe ser o nîşin. Nêşin. He. Xirabe ser nîşin. Çima. Weş û war be ez van. Allah şima de bo tim û tim. Allah kar gurê şima raşt bero. Allah şima star bo ma vajîme. Se bikerîme? Kamera îndî hetê ra sivik sivik şorê. Allah şima ra razî bo. Şima kî şime tayê mîyonê dewa şiman de bigêrîme. Tabî, bigêrîme. Miletê bîn de, şarê bîn de ma qal bikerîme. Ey, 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 heqa, wa, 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 pîyorunî bigêrî. Destê xo behejnê kamera rê. Heh, destê xo behejnê. Daha de oxirê xêr bo şima rê. Şima pîyorunî wa xêr bo. Allah razî bo. Nay nay, semîga çeyî, semîga vejî, bizerî çeyî, semîga vejî. Yanî ma delalî ma, jê timayên, gerîyayî serîme, fetelîyayî serîme, ameyme Bîngöl derîme, kot derîme, kamcî dewe derîme? Parmek derîme. Parmek. Ha, Parmek derîme. Hama leyê ma de. Ti xêr ama. Xêr mîyon de, ti xêr omeya. Xêr mendî be. Allah razî bo. Allah razî. Se kena? Hol, Allah razî. To se kena? Ez rind. Durum tu senîn? Durumê mi? He. Bol rind o, zaf rind o durumê mi. Şikir Allah, durum tu. Şikir Allah rê ki sima jî rindî yê. Xo bide nas kerdene, ti kam a? Ez, nomê ma Hatice o, Hatice Susever. Na dewe ra wa? Ena dewe ra wa. Ena dewe ra wa ti? Ena dewe ra wa. Ti ya zewejîya? Nê, ez a wever ra wa, ez ete zewejîya. Ti kamcî dewe ra ama tîya? Evertax ra, Soğukpınar. Bao, Soğukpınar ra ama tîya Parmek ya? Apê mi kotî yo? Ha? Ap kotî yo? Ey wela ap. Çê der o? Kê der o? O kî ya. Çitur ame to wastê, sima çitur zewejîyay? Ala mi rê vaze. Ez timatim nîya gegane pers ken. E wela ez rey zewaj nêzono. Ame wastê, an jî to remna? Nê, nê, e waşta. Waşta? E, e. Ebe emra Allay. E, emrê Allay waşta. Wela hîn o zaman şu ez hîn çarmîyan ay xeberim bi. Oy. Hên wext mi nê xeberon nîyo. Tamam, tamam. Î xeberû ti mede. Xeberê domanê xo bide mi. Xeberê qeçinê xo bide mi. Xeberê çinê? Xeberê lorikûnê xo bide mi. Ha, xeberê lorikû de daha laj min ê, ponc he kênê min ê. Kênê mi yo ete dew cînê muxtar ya. O, yo za Suweron, yo za Qeserî, yo za Bîngol. Bîngol nîya o. Ju Bîngol der a. Ju tîya zewejîya xanima muxtar ya. Awa bîne? Awa bîn. Qeyserî. Qeyserî. Qeyserîye der a? E, yo za çî de, ha, oca çaw yeno, hanew, manew. Çi? E, hanew. Hanî? Diyarbekir? Ha, ju jî Diyarbekir der a? Ma laj? Laj yo Almanya de, yo zî yo Çewlîg de. Yew Çewlîg de, yew Almanya de. O azeb o Almanya de, o zewejnayîs kî ya o Çewlîg de. O ke Almanya de azeb o. Nêzewejîyo. Çira nêzewejîyo? Wela ama nêzewejîyo ama înşallah Allah ra xeyr ma vûn, heta wisar ma çi dawa mawa kên werre, Allah wextê qismet bibo. Înşallah, înşallah. Allah mirad û xeyr ci do. Gird o, serê xo estê? Hên gino 20. Ama ona qiskek o, werdek o. Ha, ti çira hemen zewez wazena? Werdek nîyo, wela tamam. Werdek o nê? Zewez, namê ci çi bî? Namê mi? Lazek. Lazek. Yok, Almanya der o. Ömer. Ömer. Tu hona werdek a ha, mezewejîye qida. Hona wextê to esto bigeyre. Zewej onca beno qida. Ha. Ömer hîn tamam la, hîn wextî zewaj. Nê, nê, nîyo. Ömer rê, Ömer rê selam van. Ez mi Ömer rê her çî va. Aleyküm selam. Ti jî selam vaze, hadi. Ez jî selam kena. Allah razî. Lew nana çima. Lew nana çima. De haydi. Bimane weşîye de. To ra xatirê xo wazen. Allah razî bo. Wexîr şima xeyr bo. Şa xeyr û mi çimû ser. Allah razî bo. Oxirê sima kî xeyr bo. Akerdîye bo. Sare û çimê sima wese bo. Nîyadoxê ma delal, şima zî vînenê lewê ma de ciwanê, gencê, xortê dew de estê. Nika înan de qal keme, ma vajîme siftê xêr amê şima. Xêr mende. Qey destê xo nîya kerdê pêser? Xêr a. Pey de meşo, anî, ha, anî avê, avê be. Ti kam a, ma tu nas bikerîme? Namê mi Yunus. Namê to Yunus o. He. Yunus çand serrî yo? 25 serr o. Çima ser. Peki meslegê Yunus esto? He, esto. Çik o meslek? Firincî yo. Firincî yo? He. Kotî gurîyeno? Kotî xebetîno yanî ma vajîme? Yanî Çolîg de xebetîno? He, Çolîg. Çolîg de xebetîno. Ê, çima ser. Nika nê birayî nas bikerîme. Nimê mi Murat. Ez o dew de ronişte. Ti dew de vindena? Ê, ez o dew de ronişte. Se kena dew de, zamanê xo? Wella zewac, çi dew mal, duwara uğraşmış bin, hayvancılığı. Ondan sonra... Yanî dewarê to esto ma vajî? Ê, dewar mi esto. Çiqa dewarê to esto? Hot heb mangê mi est. Hot mangê. Ama mangê yew kî nîyo? Ê, yew, normal, zaf hol nî, normal. Allah bereket kero. Eyvallah, Allah razı olsun. Ma vajîme şit mango, ron mango, ê, şit mango, ê, wella bol. Ê, bol. Ondan sonra ma rê ra batal ma şin Çolîgî xebitîn înşaat. Amnan şuna? Ê, amnan. Amnan şuna. Weste dîwarî yo. Sonra to çinê ya, ya çi, en ece çi vet, en televîzyon êrme de ma şa xêr ome, ser çim ma ser mend, Allah ra şima ra razî. Ana dewê ma vun kana bin baraj. Heta yo heyanî ke yo xeber mer nîme yo, yo bilgî mer nîme yo. O taraf dewlet ra. O en yo program ena da cêrin vistorun minê. Ma zûn program ma vun son program ma. O yüz gueştarî bikir ki eğer şayet dewê ma kot bin baraj ki wa çi orman taraf ma da yin rê wacir weş weş helal ib. Zaf teşekkür ken. Eyvallah, teşekkür ken. Qesî berzê mi no het. Nê, birayê ke qesî. Şima xêr mey. Xêr mîyan de. Serî çimû ser. Ser çimê şima weş bê. Ez Serhat o. Serhat. He. Çi namê de weş. Bölgeyê Serhat a zaten tîya nîyo. Mintiqayê Serhat o. Evet. Bîngol ma vajîme mintiqayê Serhat der o. He. Serhat zof bol weş o yanî. He. Çolîgî bol weş o. Çolîg, peki evet. Serhat çi kar keno? Ez ceyrancî meslek mi. Ceyrancî ya? Evet. Maşallah, maşallah. Allah to de bo. Eyvallah. Na keyna to ya ez vajî. Keyna min o, Medîne o. Medîne. Eyvallah, çi namê de weş. Xor xo kilm o. Ê, birayêk nas bikerîme, mîkrofon bidîme ey. Nimê mi Cihat. He, Cihat. Kamera de. Ez o Çolîgî de ronişte. He. Ez mo yardim ap mir. Ama ez şî kolî. Yanî kişta xo. Şîya kolî. Ê, ma şî kolî. Oturuyor. Şima ser. Ez kî xatirê xo wazen şima ra. Bimanê weşîye de. Allah şima ra zî razî bo. Şima xêr mi, serê çimî ser. Ser çimî şima weş bê. Bimanê weşîye de. Ez kamcî ser şêrî? Ay sera vejî şêrî. Kalê kana, varê kana, ez esretî rindekana, ez esretî ruşanî kana. Sifte destê jivin bijêrime, selamê Allahî, selamê Heqî jivin dime. To nas bikerime. Qutmedîn nomê mi. Qutmedîn Aslan, 55 doğumluyum. Çi îş kena? Cayê ra emeklî ya? Ma nî, emeklî nîyo, ma hê dew id, ma çiftçîye kên, ma duwar kên weye. Çok şükür durum ma hol. Îna ma rê şikir. Bes. Ondan sonra ma wazenî holê bi barış. Ena dehwa halî, her kes dest xo berci, her kes hol fikir xo vaj, ena dehwa wa çözmüş ib. Înşallah, înşallah. Înşallah beno rind. Înşallah beno rind. Her çî yeno hurendî. Tabi, tabi, tabi. Her çî eve wastena sima bena. Tabi. Domanênîya to, lorikênîya to yeno ra to vîrî? E, yen ma vîrî, tabi. Lorikê virên çitur vî, lorikê nikayên çitur yê? Ala ta yîne ser ma rê qesey bike. Sima çi werdêne, yanî mo pîyê sima, sima çi dêne sima, çi kerdêne pay? Ma çarîyax kerd pay, mi dî. Çarîyax mi dî, e, mi dî. Mi dî, yalnız pay mi ne, mi nêkerd. Yalnız ma lastik kerdin pay. Ondan sonra lastik. Lastikê şay. Tabi, lastik sîye. Ondan sonra konere vecîyê, meqab vecîyê. Esem vecîyê, çeşit çeşit çî vecîyê. Esem çik a? Esem, ez vajî. Mîkrofon hen pêt gureto ke nêverdano bijêrîne. Onca gurete. Esem ma kerdin pay ondan. Esem kî kerd pay. E, tabi. Ma lorikê nikayên se kenê, apo? Îkez ma meqab kên pay ondan. Lorikê nikayên îskarpîn kenê pay. Nêro hurendîya xo de vindero. To rê se bîyo? Wî, no Wisif ma dima nêxeleşîno ha. Ewro kî ma dima Wisif nêxeleşîno. Çok şükür ki durum ma hol, dahana. Ti to mama werde? Mama, pisküvit, misküvit. Asla, asla mi nêwerd. Ti nêwerda. Wextê sima de çinê vî ama lorikê nikayên pisküvit wenê, mama wenê, çikolata wenê. E, otur, doğru. Ya, doğru yo. Aynı. De wes û war ve, Allahî to ra razî bo. Eyvallah, teşekkür ken. Yew vatena to ke esta vaze. Teşekkür ken, Allah razî. Xêr me, sarê çimo sarê mi. Sarê çimê sima wes bo. De bimane weşîye de. Allah razî bo. Xatirê to. Eyvallah. Aysun. Hangi okula gidiyorsun? İsmin ne? Okulun ne? Yazı biliyor musun? Yaşın kaç? Bilmiyorum. Evet. Ne sorayım ya? Nîyadoxê ma delal, ma îndî dora xo vîyarna, nê ma vajîme sunucîyê programê ma neweyê. Heq ve xêr kero, xêr a. Sima se kenê tîya? Nasılsın? Sima tîya se kenê? Hı? Röportaj. Röportaj kenê? Evet. No mîkrofon yê ma o. Çira guret? Kam dê to? Kum da to? Kum da to? Kam da to? Mi da to, nîyo? Ha, ha, reyê kî vana Çîdem mîkrofonê ma kuyo. Ya Çîdem, îndî ma vajîme nîyadoxê ma ma ra aciz bî. Nîyo? Îndî yanî tayê degîş kerîme yanî sunucîyê qijkek daha îna weş şarê ma şon ma vajîme ha. Ma se bikerîme? Ê, ma wertê karê dîna mekume. Yîne de bimano ti vana? Ya, ya, bimano, bimano. Ê xo rê. Nê. Beno, beno, beno. Hadi, beno. Hadi roportaj. Tu ci ra çi pers kerd? Pers kerd. Namê naye çik a? Söyledim. Zonê ma vajî, zonê ma vajî. Namê daye çi yo? He? Namê xo vajî, namê xo vajî. Adın ne? Ti namê xo vaze. Ti namê xo vaze. Benim adım Ceylan. Ti Zazakî nêzana? Zana, zana. Vana, e, e. Aysunê ma rê deyre bikero. Vaze, Aysunê rê vaze ke ma rê deyre bike. Aysunê rê vaze. Er gunekar o. Ala neda. Wey, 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 wey. Bî weş. Hey. Vaze keynê kenek porê xo ra. Şikiyarê mi? Lajek nêkenê vaze. Vaze, vaze. Buye, buye. Ha, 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 ça ha, ha kena. Allah Allah. Aysun neda se kerd? Weş o, nîyo, şikir mi. Nîyo. Îndî vaje qeyde degîş bîyo, devran degîş bîyo. Îndî camêrdî, lajekî kî îndî tac takmışî porê xo kenê. Beze, beze. Hînî yo? Eceba senî qeyde vejîn? Hala vinde. Qaytî, nîyade. Hala, hala. Ez to nêvîneno ya. To nêvînena, nîyadox to vînenê, ro bê. Ya vinde ma îta çî keme ya. Ya se kena? Yani sen var, yani sen diyorsun. Ma va ya, ma ez Tirkî ya. Ma xo şaş kerdî ya. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Bak Erkut geliyor, ayak sallıyor. Hadi, bê ma şimdi. Bê ma şimdi. Hadi. Seni seviyor canım, seni seviyor canım. Tin, tin, tini mini hanım, tin, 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 tini mini hanım. Seni seviyor canım, seni seviyor canım. Tin, tin. Ti xo ve xo kam de qesey kena? Ha? Ti kamî de qesey kena? Ez laj xo de qesey kena. Bay mi, dayê mi Enqere, birê mi Enqere. Ez silomo cêr kena. Tabî, ti kamera dîya. Kamera na ame leyê sima, qarşîyê sima. Ti çira qesey mekerî? Ti qesey bike mirdîya xo. Qesey kena, Allah şima ra razî, şima hê ma pê paşt de. Allah to ra jî razî bo. Ti kam a hen weş weş qesey kena? Kam a? Ez kum a, gurjî a. Xo vîra kerd, xo vîra kerd. Mi xo vîra nîya ke mêrik mi merd, ey nîya vûna. Apê mi merd. E, merd. Rahmet ya, Allah şêro rê. Amîn, Allah razî. Allah amro xeyr to do. Amîn. Emser 10 serrî yo, mor kot yo, 10 serrî yo. O di heb laj min ê, yo kênê min a. O hê zewecnayê, di heb pêr min ê. Laj min yo ez qij yi çinî. Ho Urfa. Urfa der o. Urfa rê jî selam vajîme. Selamû kena. Namê xo reyna vaze mi rê. Gurjî. Gurjî. Çima ser sarî ser. Ti kam a waye? Ti jî namê xo mi rê vaze. Namê mi Sevdet a. Şima xêr umê. Şima serî û çimûn ma ser umê. Ma zaf pê bî memnun. Allah sima ra razî. Ma jî zaf bîme memnun. Ney vajne o kam o? En pêr min o. En pêr min o, Allah sima rê verdo. Ti se kena îta? Sima se kerdêne? Çi qesey kerdêne? E, wela ma çi qesey kên, ma arê xo de sohbet kên, ma şima dî ma zaf pê bî memnun. Allah razî bo. Nika daye, to ra çîyê pers bikerîne. Bese kena pasta pozena? E, vêw pozena. Kamcî pasta pozena? Pasta, qurî pasta pozena, çerek pozena, yaş pasta pozena. Yaş pasta jî zona? E, wela. Ma mi ke bizanite ti yaş pasta zonena, mi doğum günü xo. Yanî rozbîyayena xo mi îta kerdêne. Datlî vêw mi kena, datlî pozena. Of, of, of. Serîn pozena. Ma ti? Aha, aha. E, şima bivatîn ma bizonê şima heyên, ma şima rê hazir kerdîn. Çi pozena, nîya mi her çi zonena. E, wela ez çi nêpocen, Allah zon yanî. Her çi ma zon, ma zon nû poc, yemek. Ma, şima bîyer misafir ma, ma pojên, biyerê ma sohbet kenî, o wirze wişyerê. Ana ma rê bes a. Allah var kero, şen kero. Amîn. Ti jî çîyê vazê ro? Hadi selam bike, selam bike. Hadi apê xo rê, amika xo rê, amca xo rê, her kes rê selam vaze. Ha. Dayê, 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 bêkesa bêwayê. Dayê, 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 bêkesa bêwayê. Felek xemîs bîyo, şîya her dosyayê. Felek qemîs bîyo, şîya her do saye. Ez o çirijyaye. Vana 38 ra tepya veşanîya. Vana 38 ra tepya veşanîya. Dayê qese bike, tu çi dîya çi nêdîya. Dayê qese bike, tu çi dîya çi nêdîya. Emrê ma qedîya. Dersim vera sona, welat ma mekîya. Dersim vera sona, welat ma mekîya. Lajêm çi pers kena, akima dîya kes nêdîya. Lajêm çi pers kena, akima dîya kes nêdîya. Ez o çirijîya. Lajê ma berdîme, derê laş de qir kerdîme. Lajê ma berdîme, derê laş de qir kerdîme. Hîn kêna bê ma ra, wesa wes merdîme. Hîn kêna bê ma ra, wesa wes merdîme. Ma wesa wes merdîme. Dayê, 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 bêkesa bêwayê, felek qemîs bîyo, şîya her do şayê. Çiğdem, ma alqişî kame, çepik kame, weş war bene. Allah razı bo. Soner, wes û war ve. Heq kêmanîya vengê to medero. Allah razı bo, Heq razı bo. Heq to ra razî bo, birayê. Ma ewro dewe de programê xo kerd. Peynî de ma deyra xo kerde, kilama xo vake. Nika kî se bikerîme, programê ma îta ra biqedîyo, bixelesîyo. Îta ra biqedîyo. Se vajîme, ma bername xo ewrên îta ra qedêneme. Ama sifte dewizî rê vame ke sima zof meymandar vî. Allah û peyxamber sima ra rajî bo, sima rê sitar bo. Ma zaf teşekkür kên şima, xêr û Heq şerefê şima var kero. Hala hala, amîn. Ma pêro pîya ewro program tîya ra qapan kerîme. Pêro pîya destê xo bihejnîme, hînî yo? Ez hatan hîrê moren, mi vake hîrê, pêro pîya ma se bikerîme dest bihejnîme, hînî yo? Yew, di, hîrê. Bimanê weşîye de. Xatir ve sima. Doğru, doğru.